Cyfle cyntaf Ryan Harrington i daflu'r bêl yn hir tuag at Wild. Mae'n cael ei guro yn yr awyr gan Mills Evans a Mwandwe'n clirio. Ond dyma Disney i Gei Connah. Ond mae'n colli'r meddiant i Mwandwe. Mwandwe sy'n gyflym. Ond Disney yn dod nôl ato fe. Dim llawer o gymorth gan Mwandwe. Mae'n gorfod oedi. Mae'n mynd i'r llawr. Ni'n chwarae mlaen. Dyma Callum Roberts, mae'n tynnu'r bêl yn ôl ac ergyd isel. Ac yna, mae'n mewn! Robles sydd yn sgorio. Louis Robles i'r dre newydd. Smonach yn amddiffyn Cei Connah yn gynnar yn y gêm. Chwarae da gan ein dyfarnwr Iwan Arwel. Oedd Mwandwe am gic rydd, nath hi ddim cael ei dyfarnu. Callum Roberts yn tynnu'r bêl yn ôl, ergyd nerthol yn methu cael ei chlirio gan Gei Connah a Louis Robles yn crymanu'r bêl yn bert i gornel ucha'r rhwyd. Gwaith da gan Disney i ryddhau Franklin. Franklin, ni chwarae ymlaen, tacl hwyr yno fe, Kenny yw hwn. Kenny i ddod â'r sgôr yn gyfartal! O, reit ar draws y cwrt bach. Cyfle gwych i Kenny i sgorio i gôl gynta i'w glwb newydd, Cei Connah. Tafliad wedi chymryd yn sydyn, Disney. Bratley. Cyfle i wrth ymosod. Rushton yn cyrraedd y bêl gynta yn rhedeg yn uniongyrchol at Horan. Horan, dwi e ddim yn gallu cadw lan gyda Rushton. Rushton, dim cymorth ar hyn o bryd os angen cymorth. O, mae'r bêl dros y bar. Wel, Nick Rushton yn mynd un ffordd ac yna y ffordd arall ac ar ei drod fe ar gydnerthol ond dros y bar. Cyfle i ddyblu mantais y Drenewydd. Ond bydd rhaid bod Neil Gibson yn rwystredig iawn gyda'i ymosodwyr. Achos dyn nhw'n wedi cael un ergyd agor am gol eblaw am ergyd Jack Kenny yn hanner cynta. Ond dyma i'n dod. Wild! Wild hanner cyfle! Ac yna'r ergyd gan Horan. A mae'r Drenewydd yn methu clirio ar ergyd am gôl gan Joe Malkin yr eilydd. Ond oedd Dave Jones y tu ôl iddi. Mae wedi bod yn amddiffyn arwrol trwy gydol y prynhawn gan y Robinied, ond hanner cyfle fanna. Ond y Malkin, blaen trod iddi. Drenewydd un, Cei Connah dim. Amser yn rhedeg mas i'r tîm yn yr ail safle. Bale yn cael ei chrymanu'n uchel tuag at Harrington, nôl gan Nash. Nash eto yn uchel i'r awyr, pennau mynd i fyny, Malkin. Malkin nôl at Williams, mewn i'r canol, a'r bel yn gwyro oddi ar Aaron Williams i'r rhwyd. O, mor greulon ar y Robinied, mae Cei Connah wedi dod â'r sgôr yn gyfartal. Wel, Williams oedd ar hanner ergyd, oedd Dave Jones wedi mynd un ffordd, a'r bêl wedi mynd y ffordd arall.